Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура республикӑн энергие тӗрӗс усӑ курмалли программине мӗнле пурнӑҫланине тишкерчӗҫ. Пӗлтӗр ку енпе перекет 250 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Малтанхи ҫултинчен ҫак 39 процент пысӑк. Энергие перекетлемелли программӑпа ӗҫленин витӗмӗ пур. Иртнӗ ҫул промышленность тытӑмӗнче 142 миллион тенкӗ таран, топливӑпа энергетика комплексӗнче 63 миллион тенкӗ, бюджет тытӑмӗнче 5 миллион тенкӗ чухлӗ перекет пулнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн энергипе усӑ курнӑшӑн влаҫра тӑрӑшакансен ҫулсерен деклараци тӑратмалла. Ҫак ӗҫе Чӑваш Енри вӗрентӳ министерстви тата Вӑрнарпа Хӗрлӗ Чутай муниципаллӑ округӗсем вӗҫне ҫитермен. Тухӑҫлӑ ӗҫлес тесе муниципалитетсем те энергие перекетлемелли программӑсем хатӗрленӗ. Шел те, Ҫӗмӗрлесен ҫак документ ҫук. Ӑна ҫитес уйӑхра хатӗрлесе ҫитерме шантараҫҫӗ. Тӑрӑхсенче вырнаҫнӑ пӗрлешӳсен программине хатӗрлемелле. Ҫак малаллахи утӑм. Ку ӗҫе вӑраха тӑсса ямалла маррине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вырӑнсенче программӑсене ӗҫлеттерме пуҫламалла. Программӑпа килӗшӳллӗн иртнӗ ҫул Чӑваш Республикин тӗллевлӗ топливӑпа энергетика балансне тата ҫак кӑтарту патне ҫитмелли ӗҫ планне ҫирӗплетнӗ. Ҫаксене тӑрӑхсенче те хатӗрлемелле. Патӑрьел тата Сӗнтӗрвӑрри муниципаллӑ округӗсем хутсене йӗркелесе ҫитернӗ. Документ хатӗрлеме уйӑх ҫурӑ каять. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пур 26 муниципалитетра та топливӑпа энергетика балансне йӗркелемелле. Апла пулсан халех ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ Олег Алексеевич. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.